E^se^ken 1263 wuov pin sou ninh nyei zaang. Nzaangc jieqv gaax zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei ting, norm naaiv ting. 41 zaang da'yietv yiemc. Wuov laanh mienh aengx dorh yie bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv domh ting wuov, ninh ziouc ndorqc ndiouh bung-bung jangv juqv ndorqc. Da'nyeic yiemc. Bieqc domh ting nyei jauv jangv 10 ndorqc, i bung ga'hlen biaa ndorqc. Ninh yaac ndorqc domh ting gu'nyuoz ndaauv 40 ndorqc, jangv 20 ndorqc. Mbienv nzomc bung oc. Da'faam yiemc. Ninh aengx bieqc gu'nyuoz wuov qongx bieqc nyei jauv i bung ga'hlen nyei ndiouh jangv i ndorqc, bieqc nyei jauv jangv juqv ndorqc. Jauv bieqc nyei i bung ga'hlen nyei njongc jangv siec ndorqc. Da'feix yiemc. Ninh aengx ndorqc naaiv qongx ndaauv 20 ndorqc, jangv 20 ndorqc. Naaiv qongx yiem domh ting nyei wuov kang, wuov ndaangc maengx. Ninh gorngv mbuox yie, Naaiv se gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Nzaangc jieqv, haaix dauh zaangc Tin-Hungh nyei biauv siouv ga'naaiv nyei dorngx, siou ga'naaiv nyei dorngx. Da'hmz yiemc. Ninh aengx ndorqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei njongc hoz juqv ndorqc capv huing gormx ga'nyiec wuov deix qongx-qongx jangv biei ndorqc. Da'luoqc yiemc. Naaiv deix qongx maaih buo nzangh. Yietc nzangh lapv yietc nzangh, nzangh-nzangh maaih 30 qongx. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei njongc maaih deix baetv cuotv nyei dorngx, weic seng ga'nyiec wuov deix qongx bun naaiv deix capv cuotv nyei dorngx maiv zuqc bangc zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei njongc. Weih gormx ga'hlen naaiv deix qongx yietc nzangh jangv deix, yietc nzangh jangv deix, yietc nzangh bangc, yietc nzangh faaux. Naaiv deix qongx yietc zei hlang, yietc zei jangv, yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv ga'hlen maaih tei hnangv naaic. Haaix dauh yiem ga'hlen wuov nzangh oix faaux gu'nguaaic wuov nzangh oix zuqc gan naaiv deix tei yangh mbu'ndongx wuov nzaangc faaux. Yie yaac buatc zaangc Tin-Hungh nyei biauv huing gormx wuov deix qongx nyei gorn-ndoqv hlang ndongc yietc diuh ndorqc nyei biaav se juqv ndorqc. Wuov deix qongx ga'nyiec maengx nyei qongx hoz biaa-ndorqc dimc daaih zengc njiec nyei ndau corc maaih biaa ndorqc. Yiem naaiv deix capv-cuotv nyei dorngx. Mingh taux sai mienh wuov deix biauv mbu'ndongx kungx nyei dorngx maaih 20 ndorqc jangv weih gormx zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Capv-cuotv ga'hlen wuov deix qongx nyei gaengh huin mingh dimc daaih. Zengc njiec nyei ndau maaih yietc dauh gaengh huin mingh baqv bung, maaih yietc dauh huin mingh naamh bung weih gormx zengc njiec nyei ndau maaih biaa ndorqc jangv. Dauh gorngv fai bung maengx nyei biauv. Maaih norm biauv huin mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv fai bung maengx wuov deix kang dorngx, wuov deix kungx dorngx oc. Wuov norm biauv jangv 70 ndorqc, ndaauv 90 ndorqc, weih gormx nyei njongc hoz biaa ndorqc. Nor hoc dauh zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei ciqv cunx. Wuov laanh mienh aengx ndorqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv maaih 100 ndorqc ndaauv. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux nqa'haav maengx nyei kungx-dorngx caux biauv, aengx caux wuov norm biauv nyei njongc maaih 200 ndorqc ndaauv. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv dong bung maengx liemh biauv liemh laatc gu'nyuoz nyei kungx-dorngx ndaauv 100 ndorqc. Ninh aengx ndorqc yiem fai bung huin zaangc Tin-Hungh nyei biauv nqa'haav nqaang wuov norm biauv. Liemh i bung ga'hlen nyei njongc maaih 100 ndorqc ndaauv. Zorng zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux capv-cuotv biauv ga'nyiec nza'hmien maengx nyei dorngx gu'nyuoz nyei domh ting caux gauh cing-nzengc jiex nyei dorngx. Maaih ndiangx benv naetv jienv njongc buov buo qongx, zungv maaih forng-muonh weih gormx yaac maaih borngz muonh nyei qorng ndo nyei doix jienv gaengh ndaangc, maaih ndiangx benv naetv jienv yiem ga'ndiev ndau. Taux forng-muonh naaiv deix forng-muonh maaih ga'naaiv mbaeqc jienv. 17 yiemc. Liemh gaengh gu'nguaaic kungx nyei dorngx maiv gunv yiem gu'nyuoz jiex wuov qongx fai ga'nyiec wuov qongx, yiem gu'nyuoz jiex wuov qongx caux domh ting weic gormx nyei ndongc maaih diu daaih nyei fangx. 18 yiemc. Hnangv ke^lu^mbim caux daauh ndiangx nyei fangx i dauh ke^lu^mbim mbu'ndongx maaih zungh dauh normh. Dauh dauh ke^lu^mbim maaih i norm hmien. 19 yiemc. Mienh nyei hmien huin mingh wuov bung dauh normh, dauh ndiangx, dauh ndiangx. Sienh lunx nyei hmien huin naaiv bung dauh ndiangx. Ziangh norm biauv gu'nyuoz maaih naaiv deix fangx diu gormx. 20. Yiem ga'ndiev ndau taux gaengh gu'nguaaic maaih ke^lu^mbim caux daauh ndiangx diu jienv njongc. 21. Bieqc domh ting wuov dauh gaengh nyei gaengh ziouc biei bung fih njietv nyei yiem gauh cing-nzengc jiex wuov qongx nza'hmien maengx maaih nyungc ga'naaiv. 22. Hnangv longc ndiangx zoux daaih nyei ziec-dorngh se buo ndorqc hlang, i ndorqc ndaauv, i ndorqc jangv. Naaiv deix ga'naaiv nyei gorqv caux seng nyei ga'naaiv, liemh weih gormx dieh nyei ga'naaiv longc ndiangx zoux wuov laanh mienh mbuox yie, naaiv se yiem Ziouv nyei nza'hmien nyei dieh. 23. Domh ting caux gauh cing-nzengc jiex wuov qongx nyei gaengh yietc kang maaih i yietc kang maaih yietc doix. 24. Yietc dauh gaengh maaih i kuaaiv, yietc kuaaiv nzipv jienv haih koi mingh koi daaih. 25. Bieqc domh ting nyei gaengh diu jienv ke^lu^mbim caux daauh ndiangx hnangv diu jienv njongc wuov nor. Capv cuotv nza'hmien maengx wuov qongx ga'nyiec maaih ndiangx mbaeqc jienv gu'nguaaic. 26. Naaiv qongx i bung maaih forng-muonh. Forng-muonh nyei qorng ndo nyei i bung njongc ga'hlen diu jienv daaux ndiangx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.